Етӗрнере талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларма пултаракан завод хута кайрӗ. Ҫак пулӑм экономикӑшӑн та, ял хуҫалӑхӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те, Мускавран килнӗ тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Если целый мир был попросту не мил, тогда, да, тогда, да. Етӗрнере сӗт завочӗ уҫӑлни кунта пурӑнакансемшӗн тата ӗҫлекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, хӗвеллӗ ҫанталӑк вӗсен кӑмӑлне тата та ҫӗклерӗ. Браво! Два, три! Есть! Ура! Хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем завод ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Производство калӑпӑшӗ тата кунти технологисем пурне те тӗлӗнтерчӗҫ. Сӗт юр-варӗ пахалӑх енчен мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Ют ҫӗршыв предприятийӗсемпе те танлашма пултарать вӑл. Ку вӑл пирӗн республикӑшӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесен ҫак заводра пӗтӗм ҫӗнӗ технологине пӑхса, ҫӗнӗ оборудованине пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗ хушшинче мар, пӗтӗм тӗнчери ҫӗнӗ япаласене лартса ҫак завод вӑл пӗчӗк себестоимостьпе сӗт туса илме пултарать. Ҫавӑнпа та Эпир шутлатпӑр, ку вӑл пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн те лайӑхрах, мӗншӗн тесен себестоимость заводсен пӗчӗкрех пулсан сӗт илекен хакӗ хаклӑрах пулать. Унсӑр пуҫсӑр питӗ пысӑк пахалӑхлӑ сӗте, сӗт продукцийӗсене пирӗн Чӑваш Республики халӑхсем илме пултараҫ. Паян республикӑра талӑкне пин тонна сӗт кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Етӗрнери сӗт завочӗ мӗнпур хӑвачӗпе ӗҫлеме пуҫлӗ. Талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларма пуҫлӗҫ. Ку малтанхинчен икӗ хут ҫурӑ ытларах. Ҫӗнӗ оборудованипе ҫын витӗмӗ чакать. Урӑхла каласан, вӑл ӑна сахалрах тӗкӗнет. Эппин, пахалӑх ӳсет. Кунта ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах киввинчен. Кунта оборудованисем те ҫӗнӗ. Все веҫех пурне те алӑпа тӑвас ҫук, автомат хӑех тӑвать. Ҫумаллисем те автомат хӑех ҫӑвать. Алӑпа ӗҫлемелли нумай мар. Ытларах веҫ автомат программа веҫех хӑех тӑвать. Тӑпӑрч, ҫу, йогурт, сӗт. Етӗрнери сӗт заводӗнче 43 тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – пластик савӑтри сӗт. Вӑл усӑ курма та меллӗрех, сӗте вӑрахрах упрама май парать. Хӑнасем вара ун тутине те хак пачӗҫ. Етӗрнери сӗт завочӗн юр-варне республикӑри лавккасен сентрисем ҫинче курма пулать те ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Мускав, Чулхула, Владимир облаҫӗнчи тата Мари Республикинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те сутаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Александр Петров.